Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban sehari tu hari 6 8 hari bulan 11 2025 begulai enggau aku Bumawin. Kita ngapun ke berita Iban ngau berita tu. Kolej Universiti ICAS deka nyadi kampus ke pemadu ginti di Sarawak. Premier Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg madah ke kampus baru tu ila disadang deka tembu digaga dalam tempoh 4 tahun ke deka datai. Premier madah ke tu meh siti cara Perintah Sarawak deka ngangkat ke pelajar teknikal ngau latih ke pengabis tinggi di Sarawak. Penggunanya akan mula pada tahun hadapan dan kita harap dalam masa 4 tahun dia siap, kampus ini menjadi kampus teknologi universiti yang tercanggih di kawasan ini. Ia ke mega Chancellor ICATS madah ke Perintah Sarawak udah netap ke bagi tanah ianya pemesai 101 hektar ndur ngagak kampus baru institut tu. Premier maksud ke penerangnya bab pengerami istiadat Convocation ke-27 Kolej Universiti ICATS bab pusat acara Hikmah Exchange HEEC di Kuching sehari itu tadi. Pengerami Convocation ke-100 465 iku graduate bisa nerima scroll pelajar bab bagi ijazah sarjana, ijazah sarjana muda, ngau diploma, TBC mega nyuak ke anugerah Chancellor ngau anugerah Pro Chancellor. Batang pelajar ke bisi dipelajar ke ba Kolej Universiti ICATS endang nitiah ke guna ekonomi ba menua tu. Premier Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg madah ke Institut Pelajar tu ke diempu Perintah Sarawak endang dikena nyikap bala graduate nyadi lanting ba mayuh bekas sektor ke guna ba Sarawak. Bidang-bidang tumpuan seperti aero angkasa, tenaga boleh diperbaharui, hidrogen, otomasi, hospitaliti, teknologi pertanian dan perkhidmatan profesional bukan lagi pilihan pinggiran. Premier madah ke penegap menua Sarawak ukai berpanggai bab pengeraja asal tambah panggai bab pengelandik ngau penau rakyat tiba penemu. Ia nang percaya kaul perkara pelajar ICATS ngau institut bukai baka ba Turki, China, ngau Australia endang muka peluang ba penemu global. Dulu lagi berjaku Aria, Naib Chancellor Kolej Universiti ICATS, Profesor Emeritus Datuk Dr. Muhammad Kadim Suaidi, madah ke mayuh bengkak aum sempekat MOU ngau sempekat collaboration MOA udah mujur diletak. Tunang dikenang ngerembai ke pemansang pelajar, pemansiak, latih industri ngau pemansang penau, ti setipak ke guna industri jemahila menua Sarawak, kelimpari dikena negap ke gempung ba peringkat antarabangsa. Perkara pemanah ulah serta siruk ke mensia dalam sistem pelajar menua endang patut sejalai ngau ubah pemansang teknologi ke mayar itu. Sampai Menteri Besar Dato' Amar Fadillah Yusof nyemetak mai berjakuk madah ke tajak dunia tu jampat benar berubah, berduduk hari mayuh penemu baru, pemansang mensia mayuh, endang patut ngelawang ke pemanah perkara rama ti belalau ke identiti serta main asal Malaysia. Ia menggambarkan ke perkaranya dekat dikeranau ke ngau Upis Menteri Pelajar. Saya rasakan amat penting untuk kita perkenalkan balik pendidikan moral ataupun tasawuf itu, supaya kita dapat mengasuh anak-anak kita dari awal lagi, supaya kita memahami apakah nilai dan budaya yang sesuai dengan negara kita, dengan pelbagai latar belakang yang berbeza, kepercayaan yang berbeza, perlu difahami supaya kita akan memahami apa yang kita buat ada implikasi. Ia madah ke pengawal tu boleh dipejalai ke ngena kurikulum sekolah atau ke mayuh bengkah program pemansang mensia temeruan dipejalai ke. Dato' Amar Fadillah kelalu jadi Menteri Ubah Energi ngau Transformasi Air Petra berjakuk ngagai bala pemberita udah kebejadi seminar Fikrah Sidik Fazil Renggat Menua Sarawak 2025 ke diatur di Kuching. Seminar tu nyak belalau ke jaku gerempung ti mayuh bangsa ubah perkara pengasih ke mensia maya pegai perintah Malaysia Madani. Tujuh seminar tu enang dikena berarti ke penekul maya merangsang perkara pengasih ti majak punas berduduk hari ubah perkara teknologi, algoritma serta AI. Wellness Hub Bekenu tau ke Palan Pengelantang Pengerai Bekenu disadang dekat Tembuk Gagak ujung bulan tu. Sampai Menteri Pengerai Malaysia Datuk Lukanisman Awang Sauni madah kendur tu ila dekat nyadi sebengkah Palan Pengerai ke Pemandu Besar di Malaysia. Ia mana ke Wellness Hub Bekenu dekat nyadi palan lalau pasal pemun penyakit, jurai penemu pendia pengerai, ngurang ke pemerat tubuh serta mayu bengkak aktiviti pengeregas tubuh, bakal gimnasium, ngau studio exercise. Seluruh Malaysia kita mempunyai 33 wellness hub yang aktif yang sedang dibina Sabah, Sarawak dan juga di Semenanjung Malaysia. Palan nya endur negapka gaya idup ti bepengerai ungkup menua pesisir. Siti mega palan ke bansa tu udah tembu ba bagi menua Samarahan lalu siti agi deka dilancarka ba bagi menua Betong. Iya mega madah ke semua perengka ke diguna tu enang ke guna dikena nentuka pengerai ke nyadi sukung guna rayat ti enda ibuh terus ke sepital ngambika mensia mayuh ulih tumu nemu pendiau pengerai sida. Kaban Parlimen Sitak Sibuti tu mansutka penerang nya ngagai pengarang berita udah bekau bejadi Festival Sihat Itu Saya 2025 ba Palan Transformasyen Benua Pesisir Bekenu. Bela bisi datai iya nya Adun Bekenu ke mega Sapit Menteri Pemansang Orang Indu Nembiak Mit enggau Pengelantang Raban Bansa, Datuk Rosey Yunus. Lebih 100 iku orang di Lundu bisi ngau ngulu program Pentarama OHX Jalinan Kasih Komuniti Madani Pelilih Menua Lundu 2025. Menteri Pemansang Orang Indu Ruang Bilik ngau Mensia Mayuh, Datuk Seri Nancy Shukri madahka program tu ngembuan tuju deka meransang kaul ruang bilik sereta pengasih dalam raban bangsa. Semangat kekeluargaan. Ini semuanya menjadi satu program yang menyatukan semua masyarakat. Ia madah ke program bangsa tu meri awak ngagai bala nembiak mantai ke pengelandik sereta penau diri ba perkara seni ngau kreatif. Menteri itu madah ke sukung sereta iring ti meruan deka nentu ke pengelandik ngau penau bala nembiak deka ulih dikerembai ke awak ke sida ulih nyadi pemerindang ti terbilang ti ulih ngigap penatai pemisi ke diri empu. Datuk Seri Nancy berjaku ngagai bala pemerintah udah ke berjadi programnya ke diatur ba Dewan Mahligai Gading, Lundu. Agensi Pemunas Dadah Bangsa AADK Sarawak merambu deka ngatur pejalai mantai ke penerang ke dikumbai Jelajah Aspirasi Anti Dadah di Selampur Sarawak dalam tahun baru. Program tu deka diatur bergaregat begulai ngau mayuh bengkai agensi ke bukai. Direktur AADK Sarawak Abdul Hamidi Ibrahim madah ke pejalai mantai ke penerang tu deka nyelinting kanan dur menggeri ngau menua pesisir. Programnya enang asil hari atur berjalai ke langgur perkara pemunas penusah dadah 2026-2030 ti berat ke jurai antara mensia mayuh ti bempu tanggung pengawak ke besai lebuh mutar ke kes gian dadah. Ia maksud ke jaku tu ba program sinergi AADK begulai ngau bala pengerambai berita ke diatur di Kuching. Pejalai ngenatai ke penerang tu dekat nyadi ke pelasar alai ngiri pemerhati hati ngagai mensia mayuh senentang penusah gian dadah ke ulih diubat ngau saup ari mensia mayuh. Agensi Pemunas Penusah Dadah enang bebenar dekat nentu ke genap lapis raban bangsa kelebih agi bala nembiak ngau nembiak sekula nemu senentang penanggul ari gian dadah serta pemesai guna semua orang berakup maya mutar ke penusah tu. Abdul Hamidi mega madahkan lebih 3,000 ikut orang kena perhati OKP dia tu benong dikemata ke agensinya di menua Sarawak. Berbangunnya bala pemberita Sarawak udah ditesau bergempung ngau AADK Sarawak lebuh ngemujur ke langgur perkara pemunas penusah dadah bangsa 2026-2030. Direktur AADK Sarawak Abdul Hamidi Ibrahim nyementak amai berjaku madah ke kaul kerjasama pengerambai berita enam berguna amai lebuh nentu ke penerang datai barayat ngau manah lalu ukai mai ubah ti jai bekaul ngau penusah dadah. Ia madah ke pengerambai berita berempu tanggung pengawak ti besai lebuh nempak rundi rakyat. Langgur 5 tahun tu ngemeran ke kaul pengasih ti nyengkaum bala pemberita sereta raban bangsa ti ulih ngangkat ke pemerhati hati senentang penanggul sereta jalai berubat ke dadah. Pengeremai berita ti ngagak penerang ti amai, dekat mantu orang, hendak ngembuah runding ti silam, ngau sidak ti kalak gian dadah, lalu tu dekat mantu sidak ti gian dadahnya, mujur diperubat ke sereta nerima sukung ti patut. Di Sibu 221 ikut orang udah ditangkap lalu dadah lebih 3 kilogram ke berga lebih RM120,000 mujur dirampas. Penerang hari Kepala Polis Pelilih Menua Sibu Assistant Commissioner Zulkifli Suhaili madah kesemua sidaknya ditangkap dalam op tapis narkotik ti diatur berlabuh 6 hari bulan 10 nyentuk ke ngagai 6 hari bulan 11 tu tadi ke alai semua 256 iti kes tu didawa nitiaka Akta Dadah Berbahaya 1952 ngau Akta Racun 1952. 206 hari sidak tu lelaki lalu 15 iku agi indu kenyengkam 3 iku rakyat menua bukai. 10 iku agi meruan ditan ke polis laban dikena mansik kes tu. Di 102 iku lelaki hari menua tempu ti dipelabak ke bekal ngau kes dadah udah ditangkap dalam op tapis khas ke diatur di 102 malam. Kepala Polis Pelilih Menua Seratuk DSP Matthew Manggi madah keseduai ke ditangkapnya berumur 27 ngau 36 tahun. Lebuh ai kemik seduai yang dipansiak dia ia ditemu ngundan dadah. Siku hari seduanya ngembuan duit kes jenayah. Berbangunnya di Kuching, siku lelaki ke berumur 28 tahun udah ditangkap ke alai yang ngembuan mayuh bangsa dadah ti berga RM1,750. Lelaki tu mega ditemu ngembuan 11 siti rikod jenayah ti bekal ngau dadah. Kepala Polis Pelilih Menua Kuching, ACP Alexander Nangga Chabu madahka seduai nya ditangkap ba tisi Jalai Chana ke alai polis tetemu ke dadah bansa methamphetamine, ketamin, ganja enggau Erimin 5 sereta mega dua botol ai ke dipelabaka ganja. Pansik ba ai kemi seduai nya tetemu ke positif dadah bansa amphetamine enggau methamphetamine. Kes ditasat nitih ke Seksyen 39A Bracket 1 Akta Dadah Berbahaya 1952 ti ngeletak ukum jil nyentuk ke ngagai 5 taun sereta mega ukum sipat. Seduai ke ditangkap nya ditan ke dalam timpuh 4 hari belabuh hari sehari tu nyentuk ke ngagai 11 hari bulan 11 awakka kes tu ulih dipansik. Beritanya tadi ngujung ke berita Iban kitai ke lemai tu. Malaysia Madani, rakyat disantuni. Jadi ngotok aku Bumawian Amadah ke diri mupuk dulu. Terengkah di kerangan renjan.